imelised seiklejad teise pool ekraani, minu nimi Kristal Raalaksmi-Titt on tulemas eetrisse jällegi imelises San Diegost siit Kaliforniast. Ja tere tulemas selle nädala episoodi Aarete seiklused podcastiga ja ma ise kutsun ennast uue ja coachiks, usun, et meis kõigis on olemas aarted, kui me need avame, saame hakata manifesteerima oma sisemsi muinasjutte siia reaalsusesse kui oma unistused meie tingimustel. Ja tere tulemas selle nädala episoodi, selle nädala siis ülemineku episoodiks, mida ma siis nüüd olen hakanud tegema peale igat 4 episoodi, on siis minu enda väikesed mõtisklused ja sellel korral ma teen seda veel hoopiski teistmoodi. Enne kui läheme selle episoodi sisuni ja tutvustamiseni, ma sooviksin ka natukene teid kurssi viia siis väikeste muudatustega, mis me siis 1. septembrist 2020 praegu meie podcastidega seoses sisse viisime. Et nüüdsest hakkab siis ilmuma meie podcaste siis üle nädala selliselt, et üle nädala siis eestikeelsed ja üle nädala siis inglisekeelsed. Kui sa nüüd räägid inglisekeelt, siis põhimõtteliselt sul vahet ei ole, sest iga nädal tuleb üks uus episood, lihtsalt siis üks tuleb inglisekeeles. Ja kui sa veel inglisekeelt ei oska, siis minu soovituseks on tõesti, et see globaalne maailm, kuhu me praegu liigume, vajab kindlasti seda oskust ja kui sa soovid siis kõigel kätte pulsil hoida, siis inglise keele oskus on tõesti üks olulisemaid oskuseid ja soovitan selle kindlasti võtta kavasse, kui ei ole juba siis võtnud. Ja see episood tegelikult sündis inspiratsioonist Pat Flynnilt, kes on siis üks maailma mastaabi suurimaid siis podcastijaid. Igapäevaselt ma kuulen 2-3 podcasti põhimõtteliselt ise ka läbi, saan inspiratsiooni, õpin alati kas ja kuidas kõike paremini teha ja viimati just ka oli üks väga lahe siis podcasti kuule, kes andis väga põhjaliku tagasisideme vastas kõikidele küsimustele, mis andis palju inspiratsiooni, palju selgust ja ka palju siis ideid, kas ja mida siis veel paremaks teha. Ja üks soovitus siis, mida Pat Flynn ütleb, et räägi oma teemast, aga vahest kutsu siis nii-öelda saatesse ka inimesi, kes on sinu asju ja ka sinu programme siis juba läbi teinud ja las nad jagavad ise, et siis nad saavad enda siis hääle ja enda kogemusega siis sinu valjuhääldeks. Ja täna ongi käes see päev, kuna mul just hiljuti oli väga lahe selline sündmus, siis live sündmus, kus erinevad inimesed siis, kes olid erinevaid programme minuga läbi teinud, andsid oma väga inspireeriva siis tagasiside koos siis erinevate lugude või jagamistega ja see tuleb siis kohe siia järgi peale seda osa, kui ma nüüd teen väikese sissejuhatuse sellele ka teemale. Ja üks hästi oluline teema, mis on nüüd viimaste kuude jooksul siin lindistamise hetkel siis küll septembrikuus 2020, aga edaspidi siis ka, ma usun, kannab siukest läbivat joont, mis sai siis alguse meie siin selle korona kogemusega, on just see, et me peame tõesti hakkama ennast rohkem arendama, ennast esikohale panema ja seal hulgas siis kindlasti hakkama ka rohkem tähele panema, kuidas ja mismoodi me suhestume maailma ja iseendiga. Ja siin tulebki meie podcast abiks, et ma annan nüüd mõningaid mõtteid ja ka oma lugusid, kuidas ma sellega ise olen tegutsenud ja kuidas siis ka see uue ja vaim ja energia meile teed näitab ja mida sina armas siis vaata ja kuule ja saad omalt poolt siis ära teha. Ja praegu mul just algas siis enese kehtestuse siuke sügavam programm, kus on siis 5 kuud, kus me käime iga kuuselt siis läbi erinevad teemad. Esimene kuu ongi enese hinnang, teine kuu enese siis väärtus, kolmas kuu enese kindlus ja siis 4. on enese kehtestus ja 5. on siis integreerib kõik need erinevad teemad. Ja me läheme sügavuti, vaatame, mis seal toimub, mis on paigast ära ja siis toimetame asjad uuele tasandile siis aktiivselt tööle. Ja kui me võtame siis enese hinnangu kui sellise ette, siis tavaliselt on see, et on 3 aspekti ja 3 moodust, kuidas inimesed siis hakkavad ennast hindama. Esimene ongi see, et millise hinnangu sa annad endale ise.
siis teine on, millised hinnangu annavad sulle teised sinu maailmas, kas siis lähedased, kolleegid, sõbrad, tuttavad, partnerid, lapsed, kes iganes. Ja kolmas on, kuidas annab sulle siis selle hinnangu ühiskond või siis ka kollektiivteadus. Et kui sa ei tea, mis kollektiivteadus on, siis mina tõlgiks või seletaks seda, siis tõesti see on siuke ühtne teadus, mis siis kollektiivselt, et on olemas siis maailma kollektiivteadus ja on olemas iga riigi eraldi siis kollektiivteadus, mis on üsna tihedalt seotud ka meie kultuurilise ühisteadusega, et see on siis grupp inimesi, kelledel on siis ühised kokkulepped, ühised arusaamised mingite siis asjade põhiselt, kuidas elu siis käib. Ja nüüd ongi siin nendel tasanditel hakkavadki asjad praegu hästi korralikult muutuma, teistmoodi siis prioriteetidena üles tulema ja mis on üks suur kolistamine ja muutumine käinud siis üle terve planeedimaa on just see kolmas, kus on siis see kollektiivne ühiskonna ja ka siis kollektiivteadvuse hinnangud, mis tulevad. Et see, mida meil on siis sajandeid siin copy-pastina räägitud ja õpetatud, et sa täiskasvanuks, siis õpi koolis, sa haridus, siis sa endale töö, professioon, siis tööta ja siis mingi hetk kindlasti peaks sul olema siis mees või naine, lapsed, maja, auto ja siis kõik muu sellega kaasnev, siis sa oled elanud korraliku kodanikuna ja oma siis rida ajanud nii nagu siis ühiskonna kohaselt, siis sa oled nagu edukas. Ja praegu me oleme siis olukorras, kus inimesed on aru saanud, et väga paljud need asjad enam ei toimi, meil on vaja minna sügavamale, selgeks saada, mis on meie väärtused, mis on meie tee. Mis on see meie oma tee, miks me siin oleme, et me ei ole siin lihtsalt tulnud 8-5 istuma, lihtsalt siis palka saama ja oma makse maksma, me oleme tegelikult kõik tulnud siia oma kingitusi, oma aardeid jagama. Ja väga sageli, kui inimesed tulevad minu juurde, ongi pilt selline klient või siis mõne programmi uus osaleja, ta istub oma aarete laeka peal, silmad peast välja nutnud juba 20, 30, 40 aastat sageli ja häda, mis sugun, et ma ei tea, Kristal, maailm ei taha mind, keegi ei taha mind, ma ei tea, mida teha ja siis hakkame vaatama, milline aarete laeka siis hunnike on seal tema sees peidus ja mida ma mõtlen selle aarete laeka all. See ongi see, kui sa hakkad enda sisse piiluma vaatama, et vau, mul on see talent või see oskus või see asi tuleb nii kiiresti ja kergelt ja seda mulle meeldib teha nii, et aeg kaab ära. Need ongi meie aarded, millega me oleme siia tulnud, mõned on meist kaasa tulnud sajandite läbi kogemuste, kui me usume siis mitmesse elusse ja reinkarnatsiooni ja see ongi kõik see kompositsioon, see aarete laegas, mis on, see on siin selleks, et me võtaks ja paneks need tööle, selleks, et me saaksime siis luua uut väärtust ise endale ja samas luua ka uut väärtust siis teistele, seal teisel pool siis, kes iganes siis on ja kui me paneme need siis õigesti kokku, siis täpselt niimoodi see hakkabki toimima ja siis juba need asjad hakkavad voolama samsamult ja me hakkame looma seda elu, kus me käime ja täielikult siis paneme järjest töösse oma siis need eluülesanded, oma elumissiooni ja hakkame käima oma teed. Ja näitena võingi tuua, et ka minu elus, et kuigi võib tunduda, et mul on oma teed terve oma elu käinud väga julgelt, siis oli ikkagi väga palju hetki, kus ma ikkagi kas ei tunnud, et olen piisav või kartsin, et kas ma saan hakkama ja kas ikka piisavalt oskan vastutada ja kõik suksed teemad tulid riburadapid üles, siis ma väga sageli jällegi tuli mingisugune uus särav objekt või särav moodul, mis iganes, hüppasin pea ees sisse. Ja natuks ajapärast tuli välja, et sellest ei saanud ikkagi head nahka. Üks selline näide oli üks koolitus, mille ma tegin läbi Mehikos, kus ma võtsin isegi 6 kuud selle jaoks. Jäin kohale, olin õpetajaga ühises siis kontaktis, toimetasin kõik läbi. Olin ainus siis eeskoolik õpilane, kes alles ei tegin eksami ära. Ja ta kukutas mind eksamist läbi ja ta ei lastnud isegi mul uut eksamit teha. Ja ma ei saanud aru, ma olin väga pahane ta peale mitu aastat, ei saanud aru. Ja lõpuks sain ma aru, et mis minu vaim proovis teha oligi see, et ta pani käe ette, et Kristal hakka tegema omi asju. Need, mis on sinu aarded, mis on sinu sees, mis tooks sulle küllused, võimalused, avanemised väga lihtsalt, et miks sa punnitad, promot teiste asju, kui sinu enda sees on sinu kingitused, mida maailm vajab. Et see on raiskamine, iga päev on raiskamine, kui sa seda ei tee.
Ja nii ma läksin siis 2013 aastal Mehikosse ühe otsa piletiga ja läksin nädalaks ajaks ja jäin 4 aastaks, kujutage ette, milline usaldus. Ja esimene kuu ma tundsin, mu elu oli täiesti metsas omadega tol hetkel, et ainus, mida ma tegin, oligi, et ma teen reseti, et ma ei tee neid asju nii, nagu ma olin siblinud ja toimetanud oma asjadega, et ma võtan täielikult aja maha, vähemalt kuuks ajaks. Ja ainus sisemine siis juhatus, mis tuli minu sisemiselt naiselt, oli Krista, sa pead minema iga päev ookeanisse, iga päev korra. No matter what on, et olgu sadagu või pussnuge. Ja nii ma tegin. Ja see oli suvi 2013, mis tähendas ookeani vesi tol suvel oli 36 kraadi Celsius on, kõttegi ette, nagu vanni vesi. Ja ma võtsin oma maski, toru, lestad, hakkasin seal mängima. Ja mingi aja pärast tuligi mõte, et oh, ma võiks küsida osadelt uutelt sõbrannadelt, kes mul on siin tekkinud, äkki nad sooviksid ka proovida seda siis vees kogeda. Ja tegime katsetusena siis kuu aega selle programmi läbi vees, igasugused venitused, liigutused, grupiasjad ja ookeanis sai seda teha, nii soe oli. Ja kuu lõpus, mis juhtus? Üks naine lõpetas paha suhte ära, hakkas ehitama oma maja Mehikos, kujutagi ette on ju. Teine naine oli olnud unistanud tükk aega, et saaks siis reisida, siis couchsurfingut teha ja reisiski Inglismaale ja käis ja uuris oma suguvõsa ja erinevaid siis lugusid ja asju. Kolmandel inimesel oli krooniline kaelavalu, see oli läinud. Ja siis ma sain ka aru, et vau, Kristal, siin on midagi suurt, et mis asi see on, et mis selle nimi on. Ja siis tuli vantra, kuna ma kasutasin siis vees ka palju tantra harjutusi, siis ma paningi vantra, water ja tantra panin kokku ja tuligi vesi, veeda. Ja hakkasin sellega siis tegelema, üks asi viis teisen ja ühel hetkel ma õpetasin ja toimetasin sellega, siis tegin seansse Four Seasons hotellis, St. Regis spaas ja lisaks veel siis ka Villa Nanda boutique spaas ja mõningates teistes siis projektides kohalikes võtsin osa, plus siis ka veel lisa võimalused, mis tekkisid seal koha peal. Nii et ka privaatsetes posseinides ja isegi siis vabatahtlikuna erinevates siis noorte projektides lõin kaasa. Ja sealt edasi 2017 aastal siis tuli mitu klienti mul, kes ütlesid, Kristal, me tahame sinuga Havaile tulla, aga meil praegu küllust ei ole, et kas sul mingit külluse koolitust on, mingit mitu kuud, kus me saaks õppida, et kuidas küllust luua nagu kiiresti. Ja Kristal pani kohe siis online kursuse kokku, 8-kuise siis kursuse ja hakkasime sellega toimetama ja väga palju need inimesed ka siis kohe selle kursus lõppudes juba tulidki siis ka Havaile siis seiklusretriidile. Ja niimoodi siis üks asi vist teiseni, siis seal külluse seikluskoolituse programmi ajal, mis tuli välja, inimesed jooksid omadega kinni poole aja peal ja siis ma hakkasin vaatama, mis toimub, nende sisemised lapsed jonnisid. Neile ei meeldinud see, mida ma ütlesin, või neil olid omad programmid või nad olid omadega lihtsalt tummikusse jooksnud ja oligi kõik oli omadega metsas sõnaotseses mõttes. Ja ma ei saanudki aidata neid, nad pididki lahkuma kursustelt, sest mul ei olnud võimet tol hetkel siis aru saada, mis värk on. Ja üks klient võttis minu ühendus, kuule Kristal, sa oskad selle sisemise perekonna hästi toimetada, et äkki aitad mind ka nagu sellest protsessist läbi. Ja me hakkasime katsetama ja siin ongi nüüd Eesti inimene, me ütleme, et tark ei torma. Mina ütlen, et tark tegutseb, et võta kätte ja hakka proovima, isegi kui see on väike asi, kas või sõprade tuttavatega, et saad selle kogemuse kätte. Me tegime selle esimese inimesega selle läbi siis 3-kuise programmina, selguski, et tuleb juurde panna veel üks kuu, mis siis integreeriks kõik need teemad kokku, et see ongi nagu, et sa võtad seesmiselt alguses nagu oma pusled lahti ja siis paned uuesti kokku ja selleks on vaja ekstra aega, et seda integreerida. Ja kui juba ühe inimesega see läks nii hästi, siis ma hakkasin ka pakkuma seda teistele inimestele, siis ma sain ka aru, et vau, sisemise pereprogramm, kus me käime siis läbi sisemise pere arhetüübid, sisemine laps, naine ja mees, on tegelikult A ja O, et kui nemad on nagu omadega metsas ja konfliktis ja ei toimeta ja ei tee koostööd, ma ei saa mitte midagi muud jagada, sest seda vastuvõttu ruumu ei ole, ainult üks suur vastupanu ja võitlus käib on ju. Ja nüüd ongi, kui inimene tuleb kõigepealt siis minuga toimetama, ta tahab pikemalt siis toimetada, tahab sügavamaid siis tulemusi ja jätkusuutliku siis midagi luua, siis sisemise pereprogramm on siis esmane, millega võiks alustada. Ja nüüd, kui ta on selle läbi teinud, siis ongi
mis iganes muud teemad, kas siis 4E, see, kus me tegeleme siis enese kehtestusega, või on siis pärast mul on ka tulemas 4V, mis on siis kahesuunalise liikluse õppimine uues ajas, siis sinna peale panna, siis kõik läheb juba libase lepase reega, sellepärast, et tal on see esialgne süsteem on selge, ta teab, kuidas minuga toimetada, need konteinerid on selged ja me oleme toimetame selles ruumis siis 4-5 kuud koos ja niimoodi see oma tee lõigi ennast ja minu vahe võib-olla väga paljude teiste inimestega ongi see, kui ma tulin Eestisse 2007 aastal aura transformatsiooniga, ma ei põdenud, ma hakkasin kohe seda tegema. Enne seda 2005, kui ma hakkasin tegema ingliteraapia seansse, mis ma siis õppisin Lõuna-Aafrikas, sain ingliterapeudiks, siis ma kohe tulin, panin, katsetasin, tegin sündmuseid, vaatasin, mis võimalik on, hakkasin seansse tegema nii edasi. Ja sealt edasi tantrakoolitused, leidsin õpetajad, panin kohe töösse, isegi kui oli ainult 3-4 inimest alguses, 5-7 inimest alguses, lihtsalt tark tegutseb katsetada, proovida kogemused ja sealt edasi katsetada. Nüüd just hiljuti augusti alguses tuli minu sisemine pere, koputas õlale, Kristal, teeme sisemise pere väljakutse, et inimesed, kes ei tea, mis asi see sisemise pere programm on ja nad kardavad, et teeme selle väljakutse, siis neil on võimalus osta pärast see ja selgitada välja, kes see on, saavad proovida ja kas see on midagi neile, et 5 päeva lihtsalt saavad proovida katsetada. Ja tänasel päeval ongi see Evergreen siis toode, inimene saab selle osta, ise videod veel läbi vaadata, ise harjutused läbi teha ja vaadata, kuidas ja mis moodi siis, kas see toimib tema jaoks, kas mina kui inimene helisen tema jaoks ja kas see on siis midagi talle või ei ole. Ja 2 sellist siis väljakutset tegin augustis, esimesel osales 30 inimest ja teisel osales 16 inimest ja millised kogemused, mida paremini teha, mis toimis, mis ei toiminud, mida mina saan teha, et siis veelgi ennast siis paremaks muuta ja nii edasi ja inimeste tagasiside, mida nad kogesid, kuidas see läks ja nagu meeletu, mis sealt kõik nagu toimuma ja käivitus ja käima läks. Ja sealt edasi siis järgmisena tuli minu sisemine pere võttis ühendust, sisemine laps on selline hästi innovatiivne, viskas välja, et Kristal, teeme ikkagi selle uue aja numeroloogia kursus ära, on ja et okei, et proovime siis esimese lihtsalt sellises uues formaadis kuu aega, iga nädal on siis üks väike live kõne ja siis vaatame sealt edasi Facebook grupp, inimesed saavad jagada ja mina siis kommenteerin ja käime siis kõik need numbrid 0-9 läbi ja seletan siis ka, et mis see uue aja asjad siin siis sellega seoses on, dimensioonid ja 4 elementi ja sisemise pereseosed, kõik need seosed, kuidas need siis numbritega ka suhestuvad ja suhtlevad. Ja milline mega kogemus. Hakkasin pihta väike grupp ja õpetades just jälle, tark tegutseb on ja õpetades jagades seda sain ma aru, issand, kui palju minu aurate laekas veel on peidus neid erinevaid võimalusi ja need on kõik istunud, ma olen ise istunud selle otsas samamoodi ja nüüd ma saan jagada seda samamoodi, kui see nüüd saab läbi tehtud laivina, selles saab uus toode, mida ma saan siis jagada inimestega ükskõik, mis ajal neil vaja on, saavad nad selle osta ja selle ise läbi töötada, kui nad soovivad minuga siis ka saada pigemat ja suuremat sügavamat kontakti, saavad coachingu sinna juurde võtta, et selline võimalus. Nii, ja nüüd samamoodi siis kõik need asjad minu oma tees on kasvanud just läbi selle, et ma olen võtnud ette, katsetanud, varba sisse pannud, inimestega koos neid protsesse läbi tegema hakanud ja mul on siia maani mõningaid kliente, kes on aastakümneid minuga neid katsetusi koos läbi teinud ja nad on alati nii põneval jälle, mida Kristal jälle uue vormiga kokku loob ja mis uued asjad tulevad ja saavad jälle avastada midagi põnevat siis oma sisemaailmast ja minul ka nii põnev, et mitte ükski seans ei ole sarnane, mitte ükski koolitus ei ole sarnane, isegi kui on sama teema, alati tulevad mingisugused uued nüansid ja sellepärast just selline vaimne uue aja coach on väga eriline olla, sellepärast, et kui sa loed energiat ja oled nendega tegelenud üle 20 aasta, enese arenguga tegelenud üle 20 aasta, siis sinus saabki mingil hetkel ekspert, sellepärast, et lihtsalt sa oled nii palju harjutanud neid muskleid, et midagi ju lõpuks jääb ka külge ja
nüüd sind, armas vaataja, ma õhutangi võtma selline aeg endal kirjutama ülesse, mis on need talendid, oskused, teadmised sinu elus praegu, mida sa teed nii rõõmuga, et aeg kaab ära, mis tuleb hästi kergesti ja mõnusalt ja umbes nagu varrukast viskad selle välja. Ja mis need asjad on ja kas ja kuidas sa näed praegu sinu reaalsuses on inimesi, kes vajavad sellega seoses siis abi ja kas ja kuidas sa saad neid aidata siis sellisel kujul, et nad saavad siis luua selle uue siis pakendi või väljundi või oma elu ülesande siis uuel kujul töösse panna. Ja siin üks suur abiline veel on siis, paljud teist on kuulnud Simon Sinek siis miksist ja minu soovitus on, kui sul võimalus on, et ma saan aru, et see raamat on olemas ka eesti keeles. Meie miksid on ühendatud otseselt meie elu ülesannetega ja üks väga lihtne miks, mis enamus inimestel on, näiteks kui sul on lapsed, siis üsna tõenäoliselt sinu üks miks on see, et sa teed neid asju ja ehitad ka midagi üles selle jaoks, et sinu lastel oleks kergem või et sinu lapsed on selleks hoiavad siin nagu siis joonel, et sa väga nagu paigast ära ei lähe või noh, mis iganes seos, et su sellega on. Või on see just, et sa oledki siin selleks, et jagada oma kingitused, nagu minul on, ma olen aru saanud, et minu suurimaks siis elu ülesandeks või missiooniks on tegelikult ollagi see aarete katalisaator. Aarete seiklused podcast on ju, et mis aarded sinu sees on, kuidas sa saad neid välja kaevata ja kuidas sa saad need enda jaoks töösse panna. Sellisel kujul, et nad hakkavad ka siin teenima. Ja sellepärast ka siin enese kehtestuse kursusel on meil ka enese väärtuse osa hästi luubial, sest kui enese väärtus üle paigas, siis sa ei saa ükskõik, mida sa lood, kui ilus see pakend on, ei ole vahet, kui sa ei ole oma enese väärtusega asjadega korras ja paigas ja tervendanud, siis sa ei julge küsida seda väärtust, mida sa tegelikult väärt oled. Ja sellepärast ka mina samamoodi kasvan oma asjadega, et kui ma Eestisse tulin, siis 2007 aastal transformatsiooni tegema, vaikselt ma kasvatasin ka seda transformatsiooni tegemise siis seansi hinda aastate jooksul siis sellele tasandile, kus ta tänasel päeval on. Ja sama nüüd ka sisemise pereprogrammi coachingu hindade asjadega. 4 aastat on mul olnud tegelikult siis nendel programmidel tutvumishind. Ja sellepärast ongi need 1. jaanuarist see hind siis läheb kõrgemaks, mis on siis minu uue eneseväärtusega ühenduses, pluss kõik need inimesed, kes keda te nüüd ka kohe kuulete, jagavad oma kogemust, saavadki öelda, et jah, just see toimib, see on minu elu muutnud täielikult, ma olen ennast muutnud ja soovitan Kristaliga siis toimetada võt sellisel ja sellisel kujul. Et inimeste elud ja tulemused räägivad samamoodi enda eest ja võibolla siis ka, mis ma ise võin öelda, et see põnev ongi see oma tee käimine, see on alati hästi täistundmatust, ettearvamatust, sa pead alati vastutama 100%, kui mingi käki keerad, sa pead ise vastutama selle eest, ei ole kellegi peale näpuga enam näidata ja kõik need hirmud, mis sellega seoses tulevad, sa pead need läbi töötlema ja töötama, et sa saaksid siis julgelt seda oma teed käia. Ja üks on kindel, sinu sisemine pere on kogu aeg aktiivselt ühenduses ja äratatud ja aktiivselt töös ja koostöös, kui sa seda teed valid ja sisemine laps annab meile neid innovatiivseid mõtteid, sisemine naine on siis ühenduses meie loominguga ja loomingulisusega ja sisemine mees aitab luua siis neid konteinereid. Ja niimoodi kokku me saamegi see inimeseks olemise kogemus, see niivõrd lihtne, niivõrd kaif ja niivõrd mõnus ja meie ülesandeks ongi olla loomingulised kunstnikud ja loojad siin selles reaalsuses ja täie teadlikusega siis see töösse panna sellisel kujul, et siis meie kingitused saaks teenida maailma ja inimesed saaksid selle väärtus, et nad saaksid siis teenida meid ja meie siis unistustele kaasa aidata. Nii et suure aitäh sulle tänase tähelepanu eest siis minu poolt head nautimist siis kõikide nende inimeste kogemuste kuulamist, mida nad siin jagavad ja meelde tuletuseks siis ka teile, kui nüüd mõni see programm või teema, mida siis siin jagatakse sinuga ka heliseb, võta minuga peale seda podcasti vaatamist ühendust ja me saame vaadata, mis veel teha on, et praegu mul küll kõik programmid algasid, aga kui sa oled tõeline huviline ja ikkagi tahad veel parda lüpata, siis ma erandkollas annan sulle selle võimaluse,
ja 1. jaanuarist siis juba uued hinnad ja uued algused, nii et praegu siis veel selle soodushinnaga ka võimalus liituda. Ja see on ka üks võimalus, kuidas sina saad mulle siis tagasi anda, et kui mina loon seda imelist podcasti praegu siin täiesti oma südames, täiesti tasuta, et siis väike ka külluse liikumine tagasi minu poole, et väga ilus kingitus oleks mulle, et saaksin seda siis teha. Ja tere tulemas siis sisemise pere äratamise väljakutse Vol 2 viimase päeva siis kõnele. Ja enne kui siis sukeldume tänase päeva teemadesse, teeme siis väikese häälestuse ja taotluse panemise, nagu meil siis traditsiooniks on. Nii et istu mugavalt ja võid sulgeda oma silmad. Ja seejärel hingata sügavalt sisse ja välja ja kui hingad sisse, siis hinga sisse mõnusa sellise lõdvestumisega ja hinga välja ka hästi siukse mõnusa lõdvestumisega. Ja järgmise hingamisega siis hinga sisse, tõmba tagasi oma energiat läbi puhastava filtri ja hingates välja saada tagasi kõik selle, mis sulle ei kuulu ja saada see sinna siis, kus see tuli. Ja tee paar sellist hingamist veel ja hästi sellise teadlikusega, et tõesti korjad ennast igalt poolt, kus sa siis laiali oled olnud täna kokku ja saadad tagasi kõik selle siis, mis ei ole sina, et seda ei puhasta, seda siis energia ise puhastab. Ja järgnevalt kujuta siis ette, et su jalad lähevad juurde maa sisse ja lähevad täpselt nii sügavale, kui sa tunned, et sul täna maandust on vaja, kas siis mõni meeter, kilomeeter, kilomeetrid, või lausa siis emakesema põue keskmesse või siis hoopis läbi keskme teise poole välja, täpselt nii sügavale, kui sul vaja on. Ja pea läheb taevasse, olles siis ühenduses isakse taevaga ja emakesemaaga kutsume siia aega ja ruumi siis sinu abilised toetajad sisemise pere, kõik, kes siis toetavad selle ruumis olemist ja vastuvõtmist siis nendele sõnumitele infole, mida sul täna siis vaja on ja kõik ja mis seda ei toeta, selle lahustame nüüd ja kohe ja saadame sinna, kus see tuli. Ja nüüd ma teen väikese vaikuse hetke, mõtle täpsemalt järgi, mis on sinu tänase siis kohtumise taotlus, mis kavatsus võiks olla, mida sa soovid tänaselt kohtumiselt ja mõtle see siis kas või ühe lause kujul endal mõttes valmis. Nii ja minu taotluseks on siis olla kogu oma sisemise perega teile ruumihoidjaks, suunajaks ja et luua see konteiner täna, mis jätaks sellise hästi mõnusa inspireeriva nämmi tunde sisse. Sa oled saanud palju inspiratsiooni, tuge, tööriistu, kuidas ja kasmoodi oma elu teistmoodi luua ja see on juba suur kingitus, eriti kui sa kõik nad töösse paned ja nii saab see olema ja nii see on. Mahalo! Juba siis mitmed, kes on siin meil uued külalised täna, näete võibolla uued nimed on, nemad on siis kas just lõpetanud oma siis sisemise pereprogrammi või koguni mitu programmi ja natuks ajapärast saavad nad kõik ka sõna, et jagada oma kogemusi. Ja mulle väga meeldis, mis Annika, just meil oli eile väike suhtlemine Annika sinuga, sa ütlesid, et me täpselt ei mäletagi neid sõnuaks, ütlesid, et nii lahe on kõik see, mida sa pakud, Krist. Et see on väga inspireeriv kuulda seda, et aitäh sulle. Ja üldkokkuvõttes, kui võtta siis sisemise perega toimetamine, võibolla just ka see programm, mis ta kõigepealt annab, ongi see, et ta aitab luua su elule harmoonilise ja parema elukvaliteediga siis eluvundamendi. Ja mulle väga meeldisid siin kaks dünaamika näidet, mis te jagasite siin gruppis ja ma tahaks need ka täitsa ette lugeda, sest see annab sellise väga hea ülevaate, et kuidas need asjad siis reaalses elus käivad, et kui mõteldagi nüüd, et räägin siin mingite nähtamatute tegelastega, et nagu ära aja jura Anja Kristel, siis Jaanikal oli väga ilus jagamine, et rohkem kui täna praeguseks hetkeks märkasin sisemise pere põnevad dünaamikad, isegi eelse sisemise mehe päeval. Mu naine andis sisemisel mehele idee ja jõu juba sisemise naise päeva hilisõhtul soovides, et kodus saaks paar mööbliküsimust lahendatud.
sulgudes on siis IKEA trepp ning pühapäeva hommikul asus sisemine mees tegutsema. Sisemine mees oli rahu ja tasakaalukus ise, lihtsalt tegi konkreetse plaani, esitas selle mu pärismehele, asi läks ilma mingi vastupanuta töösse. Jee! Käisime IKEAs ära, kõik kulges plaani järgi. Ühe ja poole tunniga oli siis kõik ajalik üle vaadatud ja mingeid kõrvale kaldumisi. Et sisemine mees on hästi sirgjooneline. Paaril kollal näitas pärismees üles vastupanu, täiesti tavaline. Alguses eriti punnitavad vastu, sõrad vastu. Tahtis vaielda, aga mu sisemine mees näitas talle väga lühidalt ja konkreetselt, mis peasi täiesti rahulikult ja emotsioonitult. Super, Jaanika. Ära, et kõik on lõpuni läbimõeldud ja ei läinud grammigi rivist välja. Kõik vastuväitud murenesid ja kõik läks sisemise naise soovide kohaselt. Kogu päev oli selline, et sisemine naine juhatas, sisemine mees realiseeris ja sisemine laps oli lihtsalt suht nähtamatu rõõmus koostaldis. Aha, alles hiljem taipasin, et sisemine naine oli teda alateadlikult hommikul pannkookidega söötnud. Vau, lahe! Õhtul sai sisemine naine veel soolavee vanni ja seksuaalsus äratas ennast. Päris mees oli täiega rabatud ja üliõnnelik. Vau, Jaanika! Aitäh sulle selle jagamise eest, et super lugu, ma usun väga inspireeriv teistele ka, et väga hea näides. Nii, Eda, sa oled olemas juba. Tere kõigile. Aloha ja sina oled meil liinil täna Oregonist. Jaa, meil on siin ilus päiksepaistlane ilm. Jaa, väga lahe. Jaa. Sina tegid just läbi sisemise pere väljakutse esimese siis lennu augusti alguses ja sinul läks nii hästi, et sina olid nii tubli, sa tegid kõik harjutused ära ja sina võitsid selle kingitusega. Ja kas sa nüüd jagaksid meie siis kuulajate vaatajatega täna, mis juhtus selle väljakutse ajal? Ja samas ka sinul oli kohe selline vool ja puus taga, et sina hüppasid kohe programmi peale seda võidukõne, et kas sa jagaksid meiega oma seiklust ja mis toimus ja nüüd sa oled selles sisemise pereprogrammis ka juba mõned nädalad sees olnud, et kuidas sul läinud on? Jaa, ei minul on väga huvitavalt läinud, aga kui algusest alustada, siis peaks ütlema, et see sisemise rännaku meditatsioon oli minu jaoks nii võimas, et ma avasin, et issand Jumal, et mul on tohutu ühendus oma sisemise mehega ja minu sisemine naine ja laps olid täitsa nähtamatud. Ja siis sellest edasi ma mõtlesin, et ma võtan hästi tõsiselt seda väljakutset ja ma tahan saada ühendust oma sisemise lapse ja naisega ka, et näha, millised nad on ja mis nad soovivad ja mis neil plaanis on. Ja sealt edasi siis juba ma võitsin selle väljakutse, kuna ma olin nii pühendunud. Ja sealt edasi siis oli siis nagu meie vestlus, privaatne vestlus sinuga ja tegelikult oli see ka, et mulle meeldib hästi sinu stiil, et sa oled hästi pühendunud ja et sa esitad ise enda materjali, mis tuleb sinu seest ja see ei ole kuskilt kuuldud. Et see tõttu mul tekis kohe nagu soove, et ma tahan edasi minna ja ma tahan selle teemaga tegeleda. Ja nüüd ma olen 2 nädalat oma sisemise lapsega tegelenud. Minu sisemine laps oli algul väga tõrges. Ma saatsin sulle, Kristal, meili, et võib-olla me saaksime seda edasi lükata. et kuidagi siukene, et minu sisemine siukene 1-2-aastane laps ei tahtnud üldse hakata mingit süsteemi järgima või midagi tegema. Siis me rääkisime sinuga ja sa ütlesid, et ei ikka parem on kohe, et ma käisin ühel matkal vahepeal, et seetõttu ma mõtlesin, et äkki ma jõua nagu tegutseda oma sisemise lapsega. Ja nüüd ma olen siis jah nagu lasknud oma sisemise lapsel tõeliselt möllata, et tegelikult jah, ta on olnud kaua peidus, et seetõttu ma olen tõesti lasknud tal kõike teha, mis ta on soovinud. Et kohe oled annud rohelise tule, et paneme nüüd hullu. Jaa, paneme hullu ja et sööme, mis me tahame ja et
võib-olla siis nagu mängime seda ja samas mulle meeldib näiteks siin jõe ääres hästi käia, et siis kohe veedame seal mõnusalt aega ja, ja tõesti. Mm-hmm. Ja, mida sina nüüd ütled neile, kes on nüüd seda väljakutset lõpetamas ja kaaluvad, et kas hüpata pardale või mitte, et sa oled küll vähe seal sees olnud, aga juba sa kindlasti tunned, see tunne on teine, et mis sa neile julgustuseks ütled, et kindlasti palju igasuguseid asju tuleb, oi raha ei ole, aega ei ole, ma ei tea, mis iganes asjad tulevad, mis sa ütled neile? No mina ütlen seda, et kõigepealt ikkagi, et peab olema oma motivatsioon paigas. Ja kui sa tõesti tahad tuttavaks saada oma sisemise lapse, sisemise naise, sisemise mehega ja siis ühendada see pere oma vahel, et siis sellest on juba küll, et mõelda, et sul peab olema aega ja küll sa leiad selle raha ka. Et kuidagi see sisemine motivatsioon, et ennast muuta ja oma elu eest vastutust võtta. Et kui see on sooviks, siis ma arvan, et kõik muu tuleb ka juba. Mm-hmm. Väga hea. Mm-hmm. Ja on sul midagi veel julgustuseks, lõpetuseks öelda? Et ma tahtsin veel öelda, et meie see esimene väljakutse, et tegelikult see Facebooki grupp hästi motiveeris mind ka, et ega ma siis ei ole kogu aeg olnud nii avatud inimene või oma nagu kogemusi jaganud, aga lihtsalt ma vaatasin, et teised inimesed jagavad, see nagu tiivustas ka, et see gruppi energia pani mind ka hästi liikuma. Ja sa olid hästi julge, sa olid alati ka kaameraga liitusid ja, mm-hmm. ja nagu küsisid ka mu käest, et mis viga on, et miks inimesed kaameraga ei liitu. Ja noh, see ma usun on natuke võib-olla Eesti teema, et kui ma olen mujal ka asju teinud, siis enamustel on kaamerad sees, ei ole probleemi. Aga noh, see on meie kultuuriline haavet, eks siis igaüks peab noh, individuaalselt tegelema, et tal on siis mugav ja ka rääkida oma sisemise lapsega, et turvata siis, et on okei. Okay. Aga ja samuti ühe asja ma tahtsin veel öelda, et mis sina teid eelmine kord välja oli see ka, et nagu mitte ainult Kristal ei pane oma panust, vaid osalejad panevad ka oma panust, et kui sina nagu postitad, siis Kristal paneb ka oma nagu panuse ja annab vastuse, et alati on see, et minu mõelest just see kaamerata ka olemine ka, et sa ju toetad koolitajad sellega, et sa oled kohal, et see ei ole nagu raadiokuulajate grupp, et lihtsalt inimesed kuskilt kuulavad, et ma lihtsalt nagu jah ütlen, et see on nagu lihtsalt sinupoolne panus, et aitäh kõigile, kes on kaamerat sisse lülitanud. Just, aitäh, mulle meeldib see just see perspektiiv, mis sa praegu annad, et just see aktiivsus ja see ongi nüüd samamoodi, et kuna sina olid aktiivne, sa tegid kõik asjad kaasa ja ka arhiveerisid, et siis ongi vaata, et see kahesuunaline liiklus. Sina panustasid ja sa saidki kõik need punkti ikka korda ja just, et vaata see ka, et sa ikkagi kirjutasid need asjad üles, et sa arhiveerisid, vaata see sisemise mehe numbrite teema. Et siis tekib ka arhiiv ja sul tekib ka sisemisel mehel tekib see tunne, vau, ma sain millegi ka hakkama. Ja sealt tuleb juba rohkem enesekindlust ja kõike juurde ka. Mm-hmm. Ja aitäh sulle armas seda ja edu ja hea tullu panemist sisemise lapsega. Ja, aloha Maive! Aloha! Nüüd sina oled, võiks öelda, minu üks VIP-pioneeridest, kuldklientidest. Sa oled minuga neid koostööd teinud, kui ma õieti arvutasin, kas siis 2 või 3 aastat juba? 2. 2 aastat ja kas sa üldse võib-olla ka tutvustudes ka võib-olla jagaksid inimestega, et kuidas sa üldse tee minuni leidsid ja mis moodi see teekond on läinud, et see on tõesti hullu pööra, täitsa hull teekond olnud heas mõttes. Mina leidsin sinu juurde tee läbi Facebooki, kus tuli teada, et viimased korrad teen aura transformatsiooni ja minul kui kohe kilks käis, et minul on seda kohe vaja. Ja nii ma siis kiiresti kirjutasin, sest mine ei tea, äkki jääd ilma, kui niimoodi viimased paar kohta on. Ja õnnestus pardale saada ja siis sa mulle andsid soovitusi, kuidas ma oma kanajalgadel majast ja mis huvitavad pildid mul seal tulid. Suitsusaunad kõik ära lahustada, et selleks on vaja rohkem tööd teha, et ei viisa ühes korras.
Ja nii ma suue pardale kohe tormasin. Võtsin endale kuu aega mõtlemisaega, ma vist ei mõelnud kuudki, võtsin kaks nädalat. See oli siis külluse seikluskoolitus unistuste ellu, see 8-kuine aktiivne kursus siis tol hetkeni. Ja räägi siis, kuidas see külluse kursus läks? No see külluse kursus oli ikka alguses oli ikka üle kivide ja kändude, sest kõik teemad hakkasid ju üles tulema, et sa hakkasid ju nii-öelda koorima ennast lahti, et kes ma olen, mis ma olen, kus mul, mis hirmud tulevad, millest mingid teemad on. Ja kui sa niimoodi hakkad lahti koorima, see pead olema nagu ka valmis sellele otsa vaatama, mis sa sealt näed. Ja tihti me ei ole selleks valmis ja siis tekibki nagu see, et tahaks ruttu nagu loo ette tagasi panna, et ei, et siit ma nüüd edasi ei lähe. No meie kursusel vist oli ka väga palju ikka tegelikult ju välja lange, et sest neid, noh, valus oli. Just. Aga niisugune hambad ristis inimene nagu ma olen, siis ma ikka mõtlesin, et ei, et ma nüüd ikka tagasi teed kändale ei anna, kui juba siia maale on tuldud, et siis tuleb ikka edasi minna. Ja nii ma ennast vaikselt arendasin. Ma võtsin veel juurde selle. Ja sul oli kaks kursust veel lisaks on ju. Mis need kaks kursust sul lisaks veel tulid? See oli närtsivast tüdrukust õitud või mis asja, õitsevast kuningannaks või? Jah, just. Oli, jah? Just. See oli esimene ja teine oli siis see sisemise perekoolitus, et sellest nendest kahest ütleme, üks suue oli siis poole peal ja see närtsivast tüdrukust õitsevast kuningannaks enne kui andis tõelise tõuke selleks, et oot, et siin nagu sisemine pere lööb tantsu, mitte mina ei löö tantsu. Ja lihtsalt see hüpik nukk, kes sellele kõigele järgi läheb. Ja siis me hakkasime võtma sisemist pere läbi ja see andis nagu kõigele sellise väga, väga hea niukse tõuka, et ta nagu toobki nagu sinus esile selle step by step, et sa ei lähe nagu kõigile korraga kallale, et sa võtadki ühe, teise, kolmanda ja siis integreerid nad kokku, et see oli nagu minu just super, et sellest meil tuligi ju sinuga see, et see on vist see esimene asi, millega peab alustama töö tegemist, et inimene üldse saaks aru, mis ta sees toimub. Me tihti ei saa ka aru, mis me sees toimub, et me ainult arvame. Nagu me oleme kõik väga kõvad arvajad. Ja see järel, kui sa selle sisemise pere programmi läbi said, siis natukse aja pärast selgus sulle, et mis su järgmised teemad on. Ja sina oled selline pioneer olnud, et praegu mitmete programmidega sa oled nagu beta pioneer, et proovime sinuga nagu katsetame läbi ja siis on nagu selge, et okei, mis toimib, mis ei toimi ja siis ma saan juba nagu suuremad grupid sinna taha võtta, et mis see järgmine aaste oli? Järgmine aaste oli siis, see oli siis üks aasta, ehk siis eelmine, see oli siis üleelmine aasta talveks olen. Siis järgmine aasta, see oli siis 2019 sügis. Ja. Siis nagu oli minu sisemisele perele selge, et minu nii-öelda abielu ei toimi nii, nagu mina seda tahan või ta õigemini ei toeta mind sellisena, nagu ma tahaksin olla ja kuhu ma tahan minna ja mida teha, sest suvel oli ka ju oma avatari kirjutamine, kus ma panin endale veebruarikuus eesmärgi, et ma tahan elata mingi aeg soojas, kui siin on külm ja olla suvel kenasti Eestis, sest mulle siin meeldib suvel. Ja kuna see sai paika pandud, siis see kõik hakkas nagu ise manifesteeruma sinna poole, ilma et ma ise mingid suuremaid jõupingutusi oleksin teinud selleks. Ja siis me võtsime ette 4 e-süsteemi, ehk väärtused, enesehinnang, mis on nüüd veel on? Enese kindlus ja enese kehtestus. Enese kehtestus, täpselt. Ja siis nad kõik kokku jälle integreerida. Mm-hmm. Ja selle kursuse ma tegin siis nii, et ma olin ühe kuu Eestis ja kaks kuud olin siis Malaisias. Et see oli ka niukene hästi põnev, et see Malaisia energia, mis sealt sinna juurde tuli ja kuidas see nagu kõik pildi nii selgeks lõi, et see oli nagu täiesti vau. Ja seal Malaisias olles sain ma nagu eriti kasutada seda sisemise pere kursuse nii-öelda praktikaid, sest olles seal üksinda, ilma peretega kellegita,
oligi minu suurimaks pereks oli minu sisemine pere. Kui ma nagu midagi tegin, siis ma kuulasin, võtsin intuitsioonid, mis mulle sealt anti, võtsin kaardi ette, et täna lähme siia. Tuli, ei, sinna me täna ei lähe, me lähme sinna. Ja täpselt selle järgi ma käisin, et ma nagu ei vägistanud ennast, ma ei sundinud ennast ja absoluutselt kõik voolas täiesti super ilusti. Ma olin täiesti kaitstud kõigest, mul ei olnud mitte ühtegi või ebameeldivat kogemust, sest ma nagu kohe sain selle nii-öelda sisemise nii-öelda impulsi, et ei, sinna ei lähe, ei, seda ei tee, ära sinna mine, mine nüüd tuppa ole seal, mine tunni aja pärast välja, et täiesti, noh, see oli nagu täiesti uskumata, eks ole, et jah, ta käibki nii, ja. Aga just ongi nagu oluline see, et sa võtad ja kuulad seda, et sa kuuletud, et sa istudki maha ja sa nagu oled ise endaga. Ja seal enne, kui sa läksid, siis tegelikult sul oli tohutu praktika just selle enese kehtestuse suhtes, sest sinu põhitöökohast alguses oli, nad ütlesid, et ei, mis mõttes, et lähed ära, et kaudselt teed tööd, on ju. Ja siis sa ajasid ikka seda jura seal edasi, kuni oligi nii, et sa saidki nii, et sa mingi aeg oli sul puhkus seal Malaisias ja mingi aeg sa töötasid kaudselt Eesti firmaga edasi. Et see, mis oli nagu alguses võimatu, oli täiesti nagu reaalselt voolas kõik. Ja ei, mul jäigi nagu kõik minu põhitööd, noh, ma töötan raamatupidajana, jäid nagu kõik minu põhitööd alles ja esimese hooga oli jah, et nad, mis mõttes see ei ole võimalik, et mis mõttes sa nagu kontoris nagu lauatagune jääb tühjaks, et kes tooli veel istub, siis mõtlesin, no, ma võin nukku panna sinna, et ei ole probleemi. Kui me leiame sinna kellegi, aga natukene aega nagu mõtlesid ja siis leidsid, et ei, aga tegelikult ei ole ju vahet, kus oma tööd teed. Et noh, kõige suurem probleem oli, kuidas sa dokumentid saad, aga samast on meil olemas niisugune imepärane masin kontoris nagu on skänner ja meil on see imepärane inimene tööl nimega büroojuht, kes imepäraselt oskab skanneerida. Skanner on selline, kui sa paned sinna nime ja lükkad dokumentid sisse, siis on kohe minu meilis, et sa ei pea isegi meili eraldi saatma. See nagu oli nagu nii suur üllatus kogu kontorile, aga see skanner on seal olnud juba 7 aastat. Wow. Ja nüüd, kui sa tagasi tulid, siis samamoodi korona oli siis täis hoos ja sinul olid seal väga suured veel lisa elu muutused, mis tulid, et kas sa mõne sõnaga mainiksid, et üks suur uus muudatus ka sinu transportiga seoses? Ja tulin koju ja siis ma siin sain olla 2 nädalat, igal juhul see karantiini aeg oli juba möödas ja. Ja siis Amservist mingisugune müügijuht kirjutab mulle müügijuht ikka, et kuule, me siin vaatame, et teil on nii vana auto, et kas te seda välja vahetada ei tahaks? Mul läks nagu tuluka põlema, et mis mõttes 5 aastat auto on nüüd vana auto või? Mis nüüd lõliks läks peast? Elistasin, küsid, et mis on viga on? Mis niimoodi ütleda? Ei, no meil siin tead uus mudele, et äkki tahad tulla proovisõidule. No, läksin proovisõidule, nagu ma kogu aeg olen kuulnud, kõik räägivad, et oo, et annad vana auto ära, saad sama innaga uue auto. No, ma siis proovin, kuidas läheb. Ja see kord, esimest korda oma elus mul õnnestuski vahetada oma auto niimoodi välja, et mul, ma ei pida mitte sentigi peale maksma ja mul liisingu makse ei saa maks. Wow, amazing. Ja tuttus auto. Ja lisaks oli ka, sa lõpetasid maja ehituse, mis oli sul ka olnud töös päris kaua aega. No see oli jah 16 aastat, et nüüd on kõik täpselt nii nagu projekti peal on ette nähtud, isegi saime kõik samasugused autod, nagu meil olid nähtud siia Porsche ja BMW, et saime need ka endal maja, et tegime pilti, et kõik on tehtud nii nagu projekteeri ette nägi. Ja nüüd iljuti sa liitusid uue programmiga 4V programm, et kas sa sellest ka mõne sõnaga räägiksid ja mis üks suurimaid muutusi selle programmi ajal oli sinu isiklikus elus? No 4V programm on siis väärtused, vaatenurgad, vajadused ja varjud. Ja varjud. Just. Aga mul tuli varjude juures, hakkasid minu varjud üles tulema, mis täiesti nagu ehmatasid ja kummitasid mind. Ja väga lahe on see, et nad on nüüd nagu lahustatud niimoodi, et ma julgen neil otsa vaadata. Ehk kui mul tuleb uus vari üles, ma julgen teda vaadata, ma julgen taga nagu suhelda, et ei teki enam seda
situatsiooni, et ma ta suruksin endas alla, vaid täna ma nagu tõstan ta just üles, et temaga tuttavaks saada ja otsustada, kes ta on, kus ta tuleb ja mis ma taga teen, kas ma tahan taga koos edasi minna või ma ei taha taga koos edasi minna. Et see on nagu hästi lahe, kuidas nagu elu muutub. Praegult mul on niukene, mis ma nüüd olen siis kuu aega lautatud, kaks nädalat üksi olnud. Ma tunnen, et mul oleks nagu terve elu alanud, et see on nagu täiesti hämmastav, kuidas võib lasta ennast kõrvalt nagu niukseks nagu manipuleeritavaks teha, et muidu oled küll nagu raudne naine ja teed tööd ja ehitad ja saad nagu kõigega hakkama, aga lihtsalt üks moment sa avastad, et aga mingi koha pealt sa oled täiesti nagu üpik nukk, et sul ei ole nagu mitte mingit sõna õigust. Ja kas sa mõne sõnaga räägiksid ka nüüd, et väga paljud ka näiteks naised, kui nad mõtlevad liituda selle programmiga ja neil on võib-olla just partnerlus suhtes ka natuke juba nagu teada, et teemad on ja nad kardavad, kui nad on just kuulnud, et võt see programmid ajal on inimesed lahku läinud, et mis sina neile julgustuseks ütleksid? Ei, karta ei ole siin midagi, et tegelikult kui sa tead, kes sa oled, siis on sul väga lihtne edasi minna ja see lahkuminek ei tee sulle haiget. Ehk sa suudad selle enda sees nagu lahti mõtestada ja selles suhtes Kristel on väga heaks toeks, et ta ei jäta sind ka üksi, kui sa nagu tunned, et sa täiesti ummikus, sa ei saa aru, eks ole, et sul hakkab mingi stress tegema, tekkima, et kas sul, ma ei tea, sisemine laps hüppab üles või naine lööb käed risti või käed puusa, et ma ei tee midagi, eks ole. Et siis just sul on nagu see tugi olemas, et sa nagu, ta näitabki ära, kes see vari on, et tihti peale mise nagu ei oska neid samastada, mis asjad nad on, et noh, minul on ta nüüd, eks ole, selle kahe aastase praktikaga tulnud ja ma juba olen niimoodi natukene juba taipan, aga tihti on meil see, et me ei näe ise seda, mis on meie sees. Me ei näe ise endi varjusid, ise endi probleeme, sest me oleme harjunud sellega. Mm-hmm. Ja just ongi nagu väga suur teema ongi just sisemine laps, eks ole, kes lööbki käed puusa või läheb jonnib nurgas, eks ole, mida me kõik teeme, eks ole, kas me solvume või mis iganes, et just see solvumine ja see niukene ignoreerimine, et tegelikult selle taga on mingisugune väga suur teema, mis teie tuleb ära lahustada, mis ei ole üldse sellega seotud, mis tegelikult olemas on või mis siin hetkel vaevab. Et ta lihtsalt on oaete teema. Just. Ja nüüd, mis sa veel julgustuseks ütleksid, kes on nüüd siin ääre peal, et kas hüppata sisemise pereprogrammi või muud programmid, mis huvi pakuvad, et kui tuleb ka tavaliselt ongi ribu radapidi tulevad vabandused, ei ole aega, ei ole raha, ei ole, ma ei tea, mida kõike veel. Mis sa neile nagu julgustuseks ütleksid ja mis võib-olla oleks niisugused 2-3 esimest sammu, mis nad võiks teha? Esimene samm on see, et istuda maha ja mõelda. Kas ma olen õnnelik? Mis ma saan teha selleks, et olla õnnelik? Ja mida ma olen kohe valmis tegema? Ja see on parim võimalus nagu ise endaga tegeleda, et saada kõikidest oma hirmudest üle ja julged edasi minna. Ja ma väga soovitan Kristalit, sest see stiil on nagu mulle nii meeldib see, et sa saadki selle lindistuse ja et sa saad seda kuulata ükskõik kui palju, kas ma ei tea, iga tund, iga päev või korra selle aja jooksul, kuidas kellegil vaja on, aga ta lihtsalt on niivõrd toetav ja mis on muidugi super, mida ma kõigil soovitan teha, ma ei tea, ambatristis või mis iganes alguses võib tigedaks ajada, et milleks seda jama vaja on. On kodutööd, see on nagu kirstordile, kui sa saad veel selle kommentaari Kristeli käest, mis sa oled kirjutanud. Ma ei juba kunagi nüüd ära oodata, need on absoluutselt alati õhtul saadad ja järgmine hommik saad selle kommentaari, siis ma ei saa kõige otsama. Sest tegelikult ongi see, et sa kirjutad nendest välja selle, mida sa hetkel tunned ja sina nagu näed seda nagu teise nurga alt, eks ole, või niisuguse laiema nurga alt, eks ole, sest minu jaoks on ta niisugune minu probleem. Ja minu probleem on alati kõige suurem probleem. See, mis teistel on, see ei ole üldse oluline, et see on niisugune pisikesed asjad.
Ja see, kui selle keegi ütleb, et aga kuule, vaata seda asja nüüd teise nurga alt ka või et aga kas sa nii oled mõelnud, et noh, see ongi nagu see, sa avardad oma mõtlemist, et see on nagu fantastiline. Et kindlasti tehke kodutööd ära, et saatke sisse ja te naudite seda. Alguses on valus ja on olnud neid kordi küll, kus ma olen täiesti selle video kinni panunud, et pekki minu kohta see küll ei käi. Anna siis jälle natukene aega rahunud ja mõtled, et ma ikka kuulan lõpuni, et äkki midagi käib ka. Ja siis kui juba kolmandat neljandat korda kuuled, siis on selge. See käib täiesti minu kohta, et no vaata ennast. Aitäh sulle su panuse eest. Sinuga on alati nii lahe igasuguseid tulle uusi siseseikluseid teha ja väga paljude erinevate teemadega ka, et kui on uus asi, mis me siin ka katsetame, siis on hästi huvitav, et Maive teadvus ja teadlikkus kuidagi juhib nagu seda protsessi, et ongi nagu siis beta pioneer ja sealt noh, kui järgnevad inimesed tulevad, siis ma juba tean, et aha, näed, siin on need võibolla siis asjad, mida peab tähele panema ekstra või siin võivad tulla niuksed siis katsumuskohad nii edasi. Et see on ka osa tegelikult Maive elu ülesandest olla selline teerajaja, et oma energeetika siis üks juke salajane elu ülesanne. Nii et suur-suur tänu sulle, armas Maive. Suur-suur aitäh sulle ja ole tubli ja kõigile ärge mõelge, tehke ära ja te ei kahetse. Just. Thank you, aloha, aitäh sulle. Aloha. Aloha. Ja tere, armsad. Ja, nüüd, oled kuulda. Ja sinuga on nüüd siis selline lugu, et sina oled meil just praegu põhimõtteliselt sellel nädalal kokku võtmas oma sisemise pereprogrammi kogemust. Sa hüppasid pardale ka nii, et hästi palju erinevaid asju tuli. Sul oli ka külluse seikluskoolitus, sa võtsid selle siis passiivse kursusena ja me tegime ka paar sellist ekstra seanssi, kus sul tõesti kõik käivitus, et sa oledki kutsunud mind suureks käivitajaks. Ja keegi just ka, kes praegu programmiga liitus interviu küsimuses, seal kommentaaris oli, ta ütles, et Kristal, ma loodan, et sa oled mulle see teenäitaja taskulambiga, siis ma ütlesin, et sorry, taskulambist on asi kaugel, et ikka prožektoriga tuleb peale lennata, et Maikeliga koos oli on aidanud mul seda nagu õppida pehmemalt tegema. Aga sa jagaksid nüüd meie kohalolijatega täna, kuidas see seiklus on sulle olnud, mis on võibolla sellised tipphetked ja võibolla ka sellised katsumused ja kus sa täna omadega oled ja kas sa soovitaksid seda programmi teistele ka? Ja aitäh, et sa mitsi ja kutsusid täna, Kristal. Et mina tõesti, mulle väga meeldis ja mina väga soovitan, et kus mina olen. Mina olen, no ma tunnen, et ma olen muutunud palju, et ma ei ole enam see inimene, kes ma nagu 4 kuud tagasi umbes olin. Et ma ise tunnen ennast, et ma tunnen ennast tasakaalukamana, rahulikumana ja nagu olen ise endaga rohkem kontaktis ja vaatlen ennast kõrvalt tõesti rohkem, kuidagi rahulikumalt. Ja miks ma üldse sellesse programmi sattusin või miks ma üldse nagu sulle helistasin, oligi see, et mu elu oli nagu kuidagi toppama jäänud. Et ma ei saanud aru, mis seal toimub täpselt mul elus. Kõik asjad jäid kuidagi seisma ja läksid untsu. Ja tõesti, kui ma need sinu live kõnesid, kui me need live kõned olid, siis see käivitas mind nii, no kõvasti käivitas ikka. Ja see kursus ka, et ma elu hakkas nagu uuesti liikuma ja ma olen selle üle nagu väga rõõmus ja no see nagu liigub järjest tasapisi edasi, et see no, ei olnud mingit sellist, et nüüd hommikul ärkan üles ja kõik elu teistmoodi, aga see nagu liigub vaikselt sammult ja see liigub veel edasi, et see on nagu ma tunnen alles algus. Ja sul just nüüd viimaste päevade jooksul oli, hakkas tekkima ka palju sellist selgust või mõtteid just oma erinevate eluülesannete siis kategooriate või väljundite suhtes, et see on veel ikkagi protsessis, aga
tundub just, et kui see sisemine pere sai hästi palju asju nagu eest ära lükata, mis olid sind hästi nagu tagasi hoidnud, siis nüüd tuleb ka see nagu loomingulisus ja isegi see sisemise lapse mängulisus, mis siis hakkab nagu uurima neid võimalusi ja ka neid ühendusi nagu nägema. Et kas sa mõne sõnaga seda kommenteeriks ka? Ja mul nüüd see nagu see loomingulisus tulebki nüüd alles, noh, nüüd kui see programm hakkab läbi saama, et see on nagu tõesti tuleb järgjärgult. Ja ma tõesti alustasin nagu, no väga suur rõõm, et ma alustasin nende joogatundidega jälle, mis mul jäid eelmine aasta lõpetasin ära, et kuidagi takistused tulid ette, ei jõudnud enam. Nüüd avastasin uuesti, et väga lahe on neid teha ja mul on isegi mingid fännid ja siis nagu üks raamat hakkab ennast looma vaikselt ja ja siis veel, et noh, need asjad, mis ma varem nagu mingil määral juba tegin, aga nad jäi toppama ja nüüd ma tunnen, et täiesti mingi uus kvaliteet on tekinud, et kuidas neid nagu edasi teha ja kuidas mida juurde õppida ja mida veel nagu just need konteinerid, mida mul ei olnud, et need hakkavad looma. Ja sa tegid ühe väikese hulluse ka, et räägi sellest seiklusest, mis sul oli ja mis selle ajal nagu toimus, et seal oli samamoodi sisemine pere sai täiega aktiveeritud ja nii lahedaid asju juhtus sul seal. Vaat siis, kui ma Poolas käisin. See, just. See oli jah see, et ma ei teadnud täpselt, et kas need piirid pannakse kinni või panta või kuna need pannakse. Hakkasin nagu sõitma, et sain Lätti ja siis sõitsin Leetu ja siis sõitsin Poola, aga mul ei olnud nagu mingeid öömajasid pantudega plaan eriti, sest ma ei teadnud, kuidas piiridega on. Ja lõpuks jõudsin kõrgteatratesse, mis oli hästi lahe. Mulle väga ootamatu, et ma sinna üldse jõudsin nagu. Ja tõesti nagu kõik noh, kulges väga hästi ja kõik oli hästi turvaline ja kõik kulges tõesti väga hästi. Ja inimesed nagu hakkasid mulle tee peal ütlema, et mine ikka sinna ja mine vaata, Krakow on maru ilus ja mine vaata sinna, kõrgteatrad on maru lahedad ja ma ei teadnud sellest nagu midagi, ma lähen vaatan siis ära. Ja, et nagu plaani ei olnud, lihtsalt kulgesid sisemise naise usaldusega, et väga vinge ja sealt see tagasi tulid ju juba kordi enese kindlema naisena. Ja väga vahva, ma olin hästi rahul endaga, mul nagu sellist nii ägedat, no see oli väga nagu noh, siuke lühike reis on, et Poola ei ole kaugel, aga väga lahe kuidagi sisemiselt oli see väga lahe. Väike suts. Ja mida sina nüüd ütleksid neile, kes on ääre peal, et mõtlevad, et kas liituda või mitte, mis sinu julgustus neile oleks? No, mina arvan juba seda, et juba need sinu need live kõned ja meditatsioonid ja siis tõesti see lindistus. Juba see on nii palju väärt, et see on nagu mingi kullatükk tõesti või mingi kommikarp, et nagu juba sellepärast tasub. Aga pluss see sisemine töö kõik, mis siis veel saab teha kuu aega, see ja need, noh, kõik see info, vaata, mis lisaks veel tuleb, no, igasugune informatsioon, mida sa jagad ja kõik küsimustele, mis sa vastad, et see nagu see on nii super, et ma ei kujuta ette, et kui ma poleks seda kursust võtnud, mis oleks saanud. Aga räägi nüüd sellest hetkest, kui sa otsustasid, sul oli nii, et sa võtsid selle 8 kuu kursuse online versiooni, see passiivse individuaalse ja siis sa hüppasid tegelikult kohe ka pardale siis sisemise pereprogrammi ja see rahaline väljaminek sul oli ikka nagu hetk oli selline, et issand jumal, mis ma nüüd teen. Mis sa ütled neile inimestele, kes just võibolla seal samamoodi nagu mõtlevad, et oi, et see on ikka liiga palju või ei, ma ei tea, kas ma ikka saan lubada endale? Ja see oli täitsa müstiline hetk, et nagu mul ei olnudki nagu seda raha, aga siis sa kirjutsed, et nagu firma, et või firmale arve teha, siis ma kraapisin kokku, et natuke oli firmal ja natuke oli mul. Ja see oli täielik julgusharjutus, nagu siis ma paar päeva nagu hingasin lihtsalt, nagu hingasin, et hinga, võibolla läheb ikka kõik hästi ja võibolla ma jään ikka elama. Ja tõesti, mul on mingi lime väel, praegu vaatan nagu raha nagu rohkem kui nagu ennem. See nagu kuskilt tuleb igalt poolt. No nüüd hakkas need joogatunnid ja ma ei tea, see raha kuidagi ise tuleb nagu loob ennast kuidagi. Et see hämmastab ja see raha nagu hakkab tulema ise, kui hakkad ise muutuma. Ja see ka võibolla, et just, et kui võtadki seda kui investeeringut, et see ei kao ära, et sa tegelikult investeerid ja see paljuneb.
eriti kui sa nüüd paned töösse oma siis eluülesanded on ju. Ja, ja see hakkab paljunema, see järjest nagu paljuneb ja see tuleb kusagilt. Ja ma tegin väiksed arvestused, et vaata, kui maksad korraga ära, esiteks see on odavam. Ja teiseks, kui ma arvestasin, et ma tahan nagu nii neid sinu mingid laivi kõnesid võtta. Ja ma saan nad nagu selle programmiga, see on juba noh, nii suur kasu. Ma tegin sellised arvestusi, nagu leidsin, et see on mulle ikka tohutu kasulik. Ja oli ka tõesti, ma olen väga rahul, ma olen nagu väga rahul. Ja kas sul on midagi veel julgustuseks öelda, kes on siin täna kohal, kui nad veel ikka kardavad, ma ei tea, mida iganes kardavad. Ja ma kartsin ka, ja mul ei olnud üldse raha ja mul ei olnud üldse aega, aga nüüd ma olen nagu hoopis teine inimene, et ma olen täiesti uus versioon, aga nagu see järjest noh, loob ennast veel edasi, et täitsa põnev on vaadata, mis sealt edasi nagu veel tuleb. Et ma ise nagu tunnen, kuidas ma nüüd saan situatsioonides paremini hakkama ja milline väärtus see mulle nagu on. Ja sul tekis ka hästi palju selgem pilt, milline see elu sinu tingimustel ja samas ka selline elu, kus sul on rohkem rõõmu ja õnne siis välja näeb ja nüüd kuna sul see pilt on nagu selgem, siis sa saad ka hakata seda looma, sest väga paljudel inimestel ongi neil, nad lihtsalt ongi ka siis hüpiknukud või zombid, et ei ole nagu teadustatud loomist ja siis kui see teadustatud loomine hakkab käima, siis ongi vau, maailm muutub selliseks maagiliseks kohaks on, et sina näed oma sisemise pere meditatsioonis karu, sinu sõbranna jalutab metsas karule vastu. Yeah. See karu väga, aga kuulus karu tõesti, karusid hakkas tulema järsku. Mm-hmm. See on mistika. Ja. Ja et see et selgus on... Ja. Selgus ja kokkusattumisi tuli ka palju selle ajal. Selgus tuli jah, et kui mul vanasti olid nagu noh, varem 4 kuud tagasi olid nagu unistused, et ma unistan sellest või tollest või noh, mul on mingid unistused siin või seal, aga nüüd on mul nagu plaanid, et ma tean, mul on selgus, et mida ma tegelikult unistan, et mida ma tegelikult tahan ja plaanid ka, et kuidas neid unistused nagu ellu viia. Varem olid lihtsalt noh, mingid õhupallid sellised, aga mm-hmm. Aga nüüd on nagu selgemad plaanid. Et ongi sisemine mees on täiega töös. Paistab jah, et on töös. Ma varem isegi ei teadnud, et siuke asja on olemas nagu sisemine mees ja ta oli mul tapeediga ühte värvi, teda nagu ei olnudki, aga aga jah, see oli ka äge, kui ma käisin selle kasti autoga sõitmas see julgusharjutus, mis oli mitu kuud võitsin julgust. Ja kui ma läksin nagu selle julgusharjutuse tegin ära, siis nagu ma tõesti, ma nägin seda, nagu tundsin oma sisemist pere, et kõik nad tulid nagu välja, kõik nad olid nii õnnelikud, sisemine mees minu meelest seal kiskus kõiki neid nuppe sellel autol ja vaatas, mis kuidas käib. Sisemine laps lihtsalt hüples seal istmetel minu meelest ringi, et hurraa, hurraa, ma hüppan iga istme peal. Sisemine naine minu meelest lihtsalt laulis kõva häälega lihtsalt. Vau, mis te teete, aga... Ma siis nägin nad kõik ära, sest nende julgusharjutustega nad tulevad nagu kõik välja. Just. Ja siin väljakutsel ka meil oli julgusharjutusi ja paljudel võibolla selle väljakutse ajal ei olnud võimalust, nii et siis ka Annika siin julgustab, et tehke ikkagi järgi, et sealt on palju, palju mida saada. Ja need tõesti olid väga ägedad, no väga hirmutavad, väga hirmutavad. Aga kui ära teed midagi, siis... Päev otsa ikka nagu tõesti, ma olin nagu šokis peaaegu, et mis ma teada sain kõike, mis juhtus, ma kirjutasin oma kodulehel isegi loo sellest 5-eurose jagamisest. Mm-hmm. Et ongi siuke hea laks on ja siis oled selle laksu energia all. Ja see oli täielik šok, nagu issand, ma isegi mingitele tuttavatele rääksin, teate, mis minuga juhtus, ma jagasin seda 5 eurot. See oli, jah, aga ja. Väga lahe oli. Just ja need julguse harjutused ongi, et ma ei olegi neid lahti nagu väga seletanud, aga point ongi see, et kui sa selle ära teed, siis sa aktiveerid teatud siis osa julgust, et see on nagu julguse muskli trenn ja peale selle ongi näiteks selle 5 euroga on just see, et nagu võibolla see mõne sõnaga jagaksid Annika, et mis su esimene see kogemus oli sellega, et see oli tõesti väga kummaline ja Eda, sul oli ka väga hea lugu sellega seoses, et kui Annik ära jagab, siis sulle Eda ka jagab oma, et siis saate väikse ülevaate. Minul nagu ma kohtasin 2 sorti inimesi. Ühed inimesed olid need, kes ütlesid, et
ma saan hakkama, ära mulle raha anna. Ja, ja siis teine sort inimesi oli, no teine inimene oli, või no, jah. Teine sort inimesi oli see, kes hakkas nagu karjuma, kes et tänavad, oh jumal küll ja ma mõtlesin, et ma olen nüüd täieliku supi sees, et kas ta kutsub mulle politsei või mis nüüd saab. Ja siis ma ütlesin, et noh, te ei taha seda raha, et siis hea küll, et läheme siis sõbralikult nagu lahku. Aga see naine karjus edasi, et ei tahan küll, muidugi ma tahan küll ja tulgu see teile 50-stena tagasi ja esimest korda elus üldse keegi mulle midagi sellist annab. Siis mul täiesti vau, jah. Ja tegelikult ongi see 5 euro harjutus, mida ta näitab, see näitab ka teie enda vastuvõtu energia siis kanalit, et kas see on lahti ja kas kahesuunane liiklus on lahti, et kui meil siin oli seal grupis, oli palju inimesi, kes põhimõtteliselt jooksid mööda linna ringi, et kellele 5 eurot anda, sest kõik jooksid minema, et kelle siis oli võibolla seal kartis, et võibolla saab seal pisikud, koronavid pisikud, mis iganes, kes kartis muid asju ja no see oli täiesti absurd üks lugu teise järgi, et kuidas on raske küllust ära anda, et väga huvitav, et see on ka siis kui järgi teete, et väga, väga huvitav vaadata. Aga Annika, aitäh sulle imelist toimetamist sinu sisemise perega ja kõike paremat ja Eda, kas sa võiksid korraks ka panna oma mikrofoni, ma näen, sa oled veel olemas ja jagada oma seda, sul oli väga huvitav lugu samamoodi selle 5 euroga. Ma tahtsin veel öelda Annika loo lõpetuseks, et nii tore, et see inimene soovis sulle ka midagi head, et tihti peale võetakse see raha vastu ja nii ongi, aga et nii tore, kui siis keegi ütleb ka, et tulgu sulle ka sama palju vastu või isegi rohkem. Minul oli niimoodi, et siin Portland Oregonis on meil endiselt koronaviirus ja siin on niimoodi, et tuleb käia isegi väljas veel maskiga. Ja noh, põhimõtteliselt kõik inimesed tegelikult on see, et kui sa hakkad kellegiga lähenema, siis nad jooksevad lihtsalt eest ära. Ja ma proovisin paarile inimesele lähendama 5 eurosega aga, no, või 5 dollarisega. Aga nad olid kohe niimoodi, et ei, et kohe 2 meetrit tuleb hoida vahet ja et ära üldse lähemale tulegi. Aga siis ma nägin jõe ääres kalameest. Kalamees oli siis siukses rõõmsas tujus, tal maski ees ei olnud ja ma läksin küsisin talt, et kuidas ta nagu kala saak on. Ta ütles, et väga hea ei ole ja siis ma küsisin, et kas ma tohin sulle anda 5 dollarit ja selle peale ta oli väga õnnelik, ütles jah muidugi ja ütles, et no siis ma praegu ei peagi kala enam edasi püüdma, et kui ma tahan, siis ma saan selle kala osta. Et ta oli küll väga õnnelik. Ja suur, aitäh. Jumala lahe lugu, et just, et väga suuke loominguline lähenemine ja samas just, et sinu välises reaalsuses siis ka, et mis olukord on. No, meil siin samamoodi San Diegos on ikkagi lockdown ja samamoodi maskidega tuleb käia. Et selles mõttes jah, siuke eri olukord ka, et siuke ekstra katsumus inimestele. Ja just suur aitäh sulle selle loo jagamise eest. Aitäh sulle kuulamast ja aitäh, et olid täna siin kohal. Aitäh, et sa tegeled ise endaga. Ja suur tänu, et jälgid podcasti võimalusel kindlasti likei, kommenteeri, jaga ja kindlasti hakka meie järgijaks erinevatel kanalitel. Ja natukene aega siis mõni päev peale siis audioversiooni vaata ka YouTube kanalit, kui sa lööd sinna sisse Aarete seiklused podcast, siis tuleb see üles, siis näed sa siis ka seda videoversiooni. Nii et kõike paremat sulle, aitäh, et sa oled olemas. Kui sa soovid kuidagi aidata toetada podcasti arengule kaasa, võtta kindlasti ühendust ja räägime juba täpsemalt. Nii et senimaani, kuni järgmise korrani, aloha, kõike paremat ja mahalo!